Nemamo kako su isčeskali, Možem, tata, i ličkom. Šta se buniš, Mihajlović? Spržila je možda. Djence? Aj, mama, sjed da jedeš, pusam sad da nije više ručica. Ono je bilo dobro što je snimca skinu. Got? Ljubav moja. Hoće Murmu ručat kod tebe? Mogu sjest kod tebe? A šta to ručaš? Sjećaš se kad sam pribjegao što si kriva na onoj farmi? Bilo je sve ružno osim onog krompira što je imala. Znaš kako je dobar bio. Macurice moja. Dobro, bilo sam izdešravano sve. Ali kakav ima. Dobit li be? Dođi da snimiš tortu. Gina mala. Ajde be. Ček. Ne tako. Ne tako, ako. Aj snima mama. Ako ste joj snima mama. Čuvaj, aj čuvaj. Što čuvaj. Snima deda. Dođi. Kristina. Ej. Snima deda. Aj gledaj deda. Kristina. Ona žmiri, drži kameru naokolo. Vidi ona. Pusi deda. Pusi deda puno. Evo torta. Aj snimi tort. Mumu. Aj snima mumu. Ma nemoj deda. Nemoj mene. Aj snima papa. Dođi. Snimi papa. Eno papa. Evo Kristina snima, njej prvi snima. Hop. Hej papa. Pa snimate Kristina, gledaj. Ej, Kina! Što radiš to, Kina? Okej. Kristina? Ajde sjedi pa mi pričaj, jesi išla kod doktora? Ne pričaj mumu. Kristina? A šta? Lutka moja, udari se. Kristina, se udarila? Što se rada kod doktora? Kina? Kina? Nisi pričala Murmur? Čekaj, dobro, nećemo. Šta se rada kod doktora? Šta je bilo kod doktora? Reci doktor, nemoj doktor, nemoj Mišetskog. Kristina? Jel tebe ujela Baja juči? Jel te ujela? Komarac? Ujeo te komarac. Jesi pokazala dedi? Vidi da. Oj, kako ti je ujeo komarac? Si išla doktor? Si bila kod doktora? Komarac? Dobar, pusu. A šta je radio doktor? Te si se pričat šta je radio doktor? Aj komarac, dobit ćeš ti rec. Evo specala ribe. Gdje da opecao ribe? Baci ribe. Ko je baci ribe? Te priča, ko je baci ribe?
ko je bacio ribe? Je li mama? Ili je papa? Sjed, ko je bacio ribe? Sjed tamo, sjed. Piće deda su. Aj, piće su deda. Ko je bacio ribe? Bacio ribe en pone vodištana, pone i tebe santena, pone time santena, i pjevat i tanan, botete. Ne. I šta je bilo još? Ten marat, marajut, Bio Komarac jurt. Komarac? Oj. Čekaj, ne priča dedu. A ko je pustio ribe? bacio ribe, nustan, kundenar, A ko je pustio ribe? Deda upecao 4 ribe. O, ribe. papa jobar. Papa Juba. Jel se tata kupao? Deda jobar. Jel se tata kupao juče u jezeru? Jeli su. Papa kupao. Jezero. A ko je pustio ribe u jezero i papa kupao jezero? On dela staš. Šta je radio? I mada. Nisi mi rekao. A komarac? Šta ću radit? Guli. Da ti gulim jabuku. Uka. Jel voliš ručat jabuku? Šta će radit Murmur? Čekaj, daj. Znači gulit? Guli. Jel ti voliš ručat jabuku? Guli. Lapu. Jabuka? Asakva. Jesi ti moja jabuka? Voliš li Murmur? Voliš baku? Voliš baku? Koliko? Kako? Koliko? Kako? Voliš li me puno? Koliko? Koliko? Kristina, voliš baku? Nemoj to dirat. Dođi ovam. Dođi, daj mi ruku. Da vidim koliko mi voliš. Gdje ćeš? Možda se slabo vidi. Radila baka. Vidi ovdje, vidi deda. Vidi deda pecio riba. Tita. Oj, pecio riba. Tita. Vidi. Oj, tita. Pecio. Okej, natura. Ovdje. Uj. Šta je tu? Ha? Tita, šta je tu? Tita, Deda upecao ribu. uj, šta je tu? Tita. Ma ti to vedi? Gledaj ovako. Oj, tita, aj. Šta je ovo? Ovo se ne prepoznaje. Boji se, Lučka. Deda pecio riba, boja. Velika riba. Deda pecio riba, deda. Vidi.
snime, ne boj se. Vidite to. Viš ništa ne... Leba. Leba. Liba. Jel se sviđa riba? Nije draga riba. Upravo... Jel mama riba? Gledamo, ovdje snimamo. Mama liba. Stulj. Jo, ne smijem prići. Papa. Hoćeš pričat s mamom na telefon? Nisam mi te zakaz. Daj joj malo na telefon. Pa zato Mam. čekam tebe da ti vidiš. Kad ćeš kući? Evo ti mi priča vam kakva riba. Reci mam šta ima riba. Mama liba. Ja moj. Liba skapa. Liba papa. Bon riba. Papa riba velika. Liba sope. Dur. Dur. Stor riba. Ja. Stor riba. Mamma. Mamma, evo mamma. Ne priča s mamom, priča Kristina s mamom. Hoće mama. Halo? Odi riba, odi. Da sjedi na stolci i ne voli ribu, velika je. Otki nas stoji ovdje gleda Kaže riba. malo prije, mama Dođi. riba, pa onda papa riba, velika je. Jel se boji Nemoj je Danko, kaže ovi linite. Boji se Kristina. Deda Znaš se ne boji, kako je deda. odvratno. Deda se ne Niko boji riba. Danko je javljeno. Riba. Jeste poksli? Ovdje papa tura. Ja ustala odmah, Stura. čekam kaš ti A deda, deda. Mama, mama. A deda, a dođi deda. O, riba. Odi. Det mamma, nästan jag får sitta där. Odi dira riba, Znači ja dođi. sam zaškala stvari i odmah dala, znaš kako je Jag trebalo. gjorde. A? Jag gjorde. Ti si Nije bi ljuta. samo htjela jest, znaš. Ti si ljuta. Sad je ljuta. Dobro, nismo. Ja htjela sad nastaviti kupus. Pa neće, ne je pitala. Ćao. Ćao. Dušo, Odi gleda riba. Kom? titta. Titta fisken. Kom här. Titta. Det är en stor fisk. A ja ne mogu se porediti ove jagode i vidiš se na Oj. Ljudi, nije uopšte čudo da se dijete boji, ona je toliko ružna za vidjeti. Ja i ne Ma mogu. ne boji se. Gdje u palku sam cviti? Ničko zupice. Sam sad možeš pričati o ribi nešto. Dragica. Priča sam da je ružna i deda čekam da je skloniš. To Dragica kaže. Ovo je riba koju sam upecao juče, 22.6. na jezeru Torpatho. To jezero gore gdje to mora jednostavno bez njih. Tako smo išli da pecamo kromo i Toni sa mnom u čanac. Mi smo prvi put išli, Toni je bio prvi put u životu da ušte vidi kako se ribe pecaju. I onda smo otišli na jezero, ufatili mali kedera, oni mali ribnica, zakačili štapo i bacili u vodu i tako kad nakon 15 minuta ja vidim kako mi odmotava jedan štap, ode, i ja ufatim i ja odmah se dižem na površinu, ovako velika.